Шокшо деч шокшо салам лийже, поро йолташна-влак, моткочак кугу куан дене да сай шонымаш дене тендан деке вашкена. Серыш-влак деке куснымо деч ончыч каласен кодыман саламлымашдам 5 963 963 606 номер дене WhatsApp да Viber приложений-влак дене пайдаланен ончылгоч колтен кертыда. Ме тендан серышдам эреак вучена. Таче Марий Эл Республикын тӱвыра печать да калык-влакын паша шотышто министрын Константин Анатольевич Ивановын шочмо кечыже. Метр телерадиокомпаний уло кумылын пагалыме айдемым шокшын саламла. Константин Ивановын лӱмжӧ уло тӱнялан сайын палыме. Марий кундемын шочшыжо, шке жапыштыже кугу театрыште вӱдышӧ артист лийын. Тӱня мучко гастроль дене коштын. Кужу жап Эрик Сапаев лӱмеш опер да балет театрын вуйлатышылан ыштен. Кызытат тушто кыртмен тырша. 2017 ий гыч министр сомылым шукта. Пагалыме Константин Анатольевич, пашаштыда сай лектышым, у деч у шонымашым, сай кӱкшытым тыланена. Тӱвыра аланышке пыштыме надырда тек суап дене пӧртылеш. Поро тыланымаш дене Метр телерадиокомпаний. Илаш кӱлеш, кеч илыш пешак неле, коклан чарат эсогыл шӱлашат. Чон шокшым южгыкта, кеч йӱштӧ теле, мылам чыташ кӱлеш кузе-гынат. Илаш кӱлеш, кеч илыш пешак неле, коклан чарат эсогыл шӱлашат. Илаш кӱлеш, вет илыш икте веле, вет кайымеке пӧртылаш ок лий. Илаш кӱлеш, кеч илыш пешак неле, коклан чарат эсогыл шӱлашат. Илаш кӱлеш, вет илыш икте веле, вет кайымеке пӧртылаш ок лий. Илаш кӱлеш, кеч кодым моло дечын, шеҥгелнырак тайналтым ӧрдыжкат. Кеч покшым возо чоныш кеҥеж кечын, мылам шоташ кӱлеш кузе-гынат. Илаш кӱлеш, кеч илыш пешак неле, коклан чарат эсогыл шӱлашат. Илаш кӱлеш, вет илыш икте веле, вет кайымеке пӧртылаш ок лий. Илаш кӱлеш, кеч илыш пешак неле, коклан чарат эсогыл шӱлашат. Илаш кӱлеш, вет илыш икте веле, вет кайымеке пӧртылаш ок лий. Илаш кӱлеш, вет илыш икте веле, вет кайымеке пӧртылаш ок лий. Ит ӱж таҥем жап дечын ончыч пелке, вет тый дечет посна мыят ом лий. Илаш кӱлеш, кеч илыш пешак неле, коклан чарат эсогыл шӱлашат. Илаш кӱлеш, вет илыш икте веле, вет кайымеке пӧртылаш ок лий. Илаш кӱлеш, кеч илыш пешак неле, коклан чарат эсогыл шӱлашат. Илаш кӱлеш, вет илыш икте веле, вет кайымеке пӧртылаш ок лий. Таче Тыгайсе шочмо кечыж дене саламлена Юлсер кундем Куршамбал ялыште илыше да Совет продмашыште пашам ыштыше кок шочшан ава Елена Никитина Андреева. Тыланна ме тыланда вурс гай пеҥгыде тазалыкым, йолгорно гай кужу ӱмырым, еш пиалым, пашаштыда да илышыштыда кугу сеҥымашым да чыла сайым гына, сай шонымашда шукталтын шогыжо, Юмо тендам чыла верат аралыже, перегыже. Саламлат Приволжск гыч Петровмыт еш да пырля пашам ыштыше йолташыже-влак. Шерге пеш тыгае вер, кушто мые шочынам, тыште родо шочмо пӧрт, сылне лишыл чылажат, курык ер да чодыра, шӱвыр сем ден чонара, йӧсӧ мыланем шӱлаш, тарванем кунам тораш, унала тендам ӱжам, вашлияш эр ӱжарам. Тыште сылне шӱшпык йӱк, эн яндар памашын вӱд, тыште тамле ломбо пуш, ынем кай тышеч нигуш. Пöлеклем мурем тылат, шочмо эл, шонем, колат. Йӧратем марий элем, памашем, ерем, нурем, чодырам, ший эҥерлам, садерлам да уремлам. Икте кажнын шочмо вер, икте веле марий эл, икте кажнын шочмо эл, икте веле марий эл. Йӧратем марий элем, памашем, ерем, нурем, чодырам, ший эҥерлам, садерлам да уремлам. Икте кажнын шочмо вер, икте веле марий эл, икте кажнын шочмо эл, икте веле марий эл. Каенат, йолташ, тораш, тый ит мондо пӧртылаш, сылнырак уке тетла, олала, ялла, элла. Тыште кутырат марла, тыште муралтат пырля, пеледеш марий висвис, тыште чылт марий пӱртӱс. Ӱнарем чаманыде, тыйын верч чыла ыштем, куш тӱзлане пеледалт, илыш ӱдырла волгалт. Лийже тынысле кава, лийже пиалан ава, ынже пале ньогана, мо тыгай осал война. Йӧратем марий элем, памашем, ерем, нурем, чодырам, ший эҥерлам, садерлам да уремлам. Икте кажнын шочмо вер, икте веле марий эл, икте кажнын шочмо эл, икте веле марий эл. Йӧратем марий элем, памашем, ерем, нурем, чодырам, ший эҥерлам, садерлам да уремлам. Икте кажнын шочмо вер, икте веле марий эл, икте кажнын шочмо эл, икте веле марий эл. Икте кажнын шочмо вер, икте веле марий эл, икте кажнын шочмо эл, икте веле марий эл. У Торъял район Кугу Лумарийыште илыше йолташ ӱдыремым Золотарева Шулепова Маргаритам 7 августышто шочмо кечыж дене саламлем. Илышет лийже муро гай йоҥгыдо, кече гай волгыдо, вурс гай пеҥгыде, пеледыш гай эреак сӧрал, памаш вӱд гай яндар. Пеленет эреак тыйым пагалыше да йӧратыше, умылен моштышо да полшен шогышо лишыл еҥет-влак лийышт. Саламла йолташ ӱдырет Сорокина Михайлова Надя. Ош висвисым погалытен, коштам мый сер воктен. Эн моторжым Тылат шӱмыштем. Ончал, таҥем, ӱмбакем, шем шоптыр гай шинчашкем. Уло йӧратымашем, чыла тылат пӧлеклем. Шарналташет сай таҥем, ош висвисым пӧлеклем. Ош висвис гай мужыран лийына ме пиалан. Ончал, ончал ӱмбакем, ош пеледыш вуйыштем, ош пеледыш вуйыштем, тые улат шӱмыштем. Ончал, таҥем, ӱмбакем, шем шоптыр гай шинчашкем. Уло йӧратымашем, чыла тылат пӧлеклем. Йогын вӱдым эскерен, шинчена ме сер воктен. Пуйто кече шыргыжеш, йогын вӱдшӧ йогалеш. Ончал, ончал ӱмбакем, ош пеледыш вуйыштем, ош пеледыш вуйыштем, тые улат шӱмыштем. Ончал, таҥем, ӱмбакем, шем шоптыр гай шинчашкем. Уло йӧратымашем, чыла тылат пӧлеклем. Айста чылан пырля муралтена! Ончал, ончал ӱмбакем, ош пеледыш вуйыштем, ош пеледыш вуйыштем, тые улат шӱмыштем. Ончал, таҥем, ӱмбакем, шем шоптыр гай шинчашкем. Уло йӧратымашем, чыла тылат пӧлеклем. Саламлена шӱргӧ ялеш шочын кушшо кызыт Памар станцийыште илыше да Волжский ЦГБ-ште анестезиолог врачлан пашам ыштыше Юрий Романовым. Тыланна ме тыланда акрет годсо тумо гай да вурс гай пеҥгыде тазалыкым, ласкалыкым, марий чодыран поянлыкшым, кӧргӧ вий-куатым, сай да чевер кумылым да чыла сайым гына, сай шонымашда эреак шукталтын шогыжо, юмо дене пырля илаш да пашам ышташ. Тек калык тендам пагала да акла, саламлат Приволжский гыч Петров Мытеш да пырля пашам ыштыше йолташыже-влак. Айста рӱжге мурена, айста рӱжге куштена, рӱжге мурен, рӱжге куштен, веселитлен илена. Рӱжге мурен, рӱжге куштен, веселитлен илена. Таче Татьяна Яковлевна Денисован шочмо кечыже, кумдан палыме, талантан, яндар йӱкан мурызынам, Марий Эл Республикын суло артисткыжым, тӱвыран суло пашаеҥжым Татьяна Яковлевнам шочмо кечыж дене шокшын саламлена. Уло шӱм-чон дене пеҥгыде тазалыкым, кужу ӱмырым, еш пиалым, йӱран игече деч вара окнаш ончалше шокшо кечыйол гай поро кумылым, эр ӱжара гай волгыдылыкым, вий-куатым, пашаште лектышым тыланена, курым мучко куанен илаш, вий-куатым, чолга да тыгак поро кумылан лияш. Тендан шӱшпык гай яндар йӱкда калыкын чонжым савырен, ончыкыжымат марий калыкын сылне деч сылне мурыда-влак дене куандарен шогыза. Волжский район Кугу Пурат селаште илыше, Отомбал тӱвыра пӧрт вуйлатышылан тыршыше, моткоч чулым, калыкын кумылым савырен моштышо, пашаче да поро ӱдырамашым Дмитриева Галина Алексеевнам шочмо кечыж дене саламлена. Тендан порылыкда, родо-тукымдан, йолташда-влакын, лишыл еҥдан чонжо вӱчка, чулымлыкда Пурат кундемысе тӱвыралан кугу надырым пыштен. Тыланна лупс гай яндар, кече гай волгыдо илышым, пиалым, сай тазалыкым, кӱшкӧ нӧлталтше кумылым, эн мӱндыр корно дечат кужу ӱмырым. Тек чыла шонымашда шукталтеш. Саламлат Иван, пелашыже Анжела, Дима, Диана икшывыже-влак ешышт дене тыгак саламлымашке уло Матвеевмыт, Дмитриевмыт кугу тукым-влак, пошкудыжо да йолташыже-влак ушнат. Куанен ты олыкышко лектын. Тидын дене тачеш чыла тау пелен лиймыланда тыланем мый тыланет передачына кажне паша кечын лектеш. Серышым ончылгоч колташ йодына. 5 963 963 606 номерыш WhatsApp да Viber приложений-влак дене пайдаланен саламлымашдам колтен кертыда. А ме тендан дене чеверласена, таза лийза.